Ok, ok. Aɗa ko ɓuri ko faamude kon, onon ɗoo kon fof ko on hannde, hannde ko on jombuɓe. E hannde noon hiɗen leydi leyɗe Porto ɗo, hiɗen anndi ga piiji. Non, an a tawaaka, an a kontetaake, voilà. Ok, donc si candidat ɗo, ah, ko laawol noon, ko laawol. Yo men piyane candidat. Ah, ɗo, c'est bon, ɗo, hay so piyaali. Ɗo, c'est bon. Ah, ok, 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 carré, carré, carré. Ok, du coup, mi faalno lanndaade haray ɓay ɗon anndi hiɗen leyɗe Porto ɗo. E jama on fijay, yaltay ɗo, honno selugol laawol ngol, c'est très facile. Ok. Du coup, onon kon no marɗon ko waajotoɗon goreeɓe mon ɓe jombaali ɓen taw, ma goreeɓe mon on no miñira e mooɗon ɓen, e janngo janngo yi'oɓe ɓen à travers ɗi vidéo ji ɗo? Min ko min mari ko waajooɓe ko goɗɗo ko anndu fijindaaru ruttata. Ko ɗum ɗo woni on tigi anndata. Jombugol ngol walla on tigi piiji buy ko affaire sociale on stabilisay goɗɗo. Parce que tant que on tigi jombaali haray on tigi piiji ɗin haray wonata wa aadenjo jombuɗo, haray ɗa mari plus de responsabilité. Donc, haray vie ma on kadi woni plus ko ɓen ta kon stable. Donc jombugol ngol no moƴƴi haa ɓuɗɗintina on tigi piiji bonɗi, ɓuɗɗintina on tigi waawa kadi waɗugol projet ji ko ɓen ta kon famille. Parce que goɗɗo ko ɓen ta kon en français plutôt que tu fondes, on tigi waawa fuɗɗo créegol famille mum on, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude di e innugol, "Ah, min mi habboto haa mi heɓa duuɓi 30, duuɓi 40, ma mi habboto ɗum ɗo, ma mi waɗa ɗum ɗo." Goɗɗo, on tigi kala mo hawrondiri, mo heɓi, mo hiɗi on, wota on tigi tardu, yo ɓe jombu on tigi fonda famille on, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɗon watta on tigi aaden kadi moko ba. Ok, ok. Ok, an kadi a inni hiɗa ka laawol, goro ƴakkaama, donc min alaama tappande candidature on, si mi waɗan toon jooni publicité, du coup min anndi tout est carré. Voilà, ok. E haray an kadi ko honɗum marɗa ko yewta ɓay ɗa yerini battane on ɗo, hiɗen Europe ɗo, donc hiɗen anndi piiji ɗin honno woniri ɗo, ko honɗum marɗa ko ɓeyta ɗon à travers jeunesse on? Non, piiji gooto mari ko ɓeyta ɗo, jeunesse on ɗo, Europe ɗo, hein, surtout famille ji men ɗin kadi, Guinéen ɓe ɓen, voilà, si, on, jeunesse guinéen ɓe ɓen kadi quoi. Donc, haray ko mari ko ɓeyta ko ni ko yimɓe ɓe woni très, très sérieux, c'est très important. Très, très sérieux, hein. Et voilà, mo heɓi kadi ko jomba, hein, on tigi jombu quoi, c'est très important parce qu'en fait, ça te permet de te caser aussi, et voilà quoi. Donc, on no menen ite ko ite limen woni, so no goɗɗo case, menen mi anndi case ko suudu. Donc, haalu Pulaar men faama. A waɗa on tigi, on no ɓe haalita ɗo e Pulaar, on tigi wonay goɗɗo ko stable, on va dire. Stable ko français. Stable. Pulaar, on tigi ara, on tigi heƴi tawa, c'est bon. Ok, an kon ɗum anna ko ɓeyta ɗon, voilà, bien compris ɗo à travers. Non. On no woniri ka non. En gros, en fait, parce que yimɓe ɓen déjà menen jeune ɓe génération men buy no wuli jombugol. Ok. Parce que si mi ɓen na ko hakkille maɓɓe, si ɓe jombi ɓe sikkude ko, en fait, c'est genre un peu, ko un peu prison, en fait. D'accord. Mais en gros, sa jombi, an e ɓe ummaɗo addude piiji ɗin fof, en fait. Ok. E min ko mi conseillata yimɓe ɓen, franchement, ko ɓe jombu ko, en fait. D'accord. Si ɓe jombi, en vrai, ça va les permettre ɗum ko oɗo haali kon ɗo joni ɗo. E permettre ɓe wongol stable, ɗum annagol moƴƴa, en fait, waɗugol projet ji moƴƴa, et puis kadi hara on tigi yeggitaali diina men kan. D'accord. Parce que c'est très important, en fait, parce que permettete, parce que ɗo leyɗe Porto ɗo, pay koy ɗum anno, en fait, du coup, sa yiɗi jooni a lutti ara, hay sa intégré ke, mais harɗa jogiti culture men on, a jogiti julde men ne, permettete wongol, parce que ko ɓen tagon say ka ɓi julɗo, toujours a Allah wallete arta ko laawol, en fait, quoi. D'accord. Du coup, ko c'est très, très important, min mi conseil jeune ɓe ɓen, franchement, kala marɗo opportunité jombugol e jombu, parce que landi gora gore ɓe men boyar ɗo wuli jombugol. Et du coup, mais sa jombi, franchement, permettete waɗugol plus projet ji ma ɗin, moƴƴa, moƴƴa, en fait, quoi. Min ko ɗum ɗon min mi yi, en fait. Awa on nani ka, wo jombe nani, onon célibataire en, awa jombe ma turbe ni ara nani. La ñalla. Ok, joni c'est bon. C'est bon, merci beaucoup. Ok, aɗa musidɓe ɓe, en fottuno ɗo haray e goreeɓe jomba ɓen, e fi yewtugol maɓɓe seeɗa, annda ko ɗum ɓe mari ko ɓe haalana haray jombuɗo on e jombaaɗo on. Donc haray, pulangol ko fina faama faamina, en esayi si Allah jaɓi.